Организация Шагилы, блядь, мат краси, хуя краси. Блядь, ма борж нах яц. Борж хила меттиг ма яц. Там царна. О, еркил игра чохь шаьш проиграть. Ца лалуш нах йоцу хӀуманаш. Дохкун ду-кх. Ассаламу алейкум. Просто так, бля, хууш ма ю хьуна каждый прострел. Шуьца къамел деш ву Халифат 95. Метка ду цаьрга, ма Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Зуб, реванш еш ловза ду вай. Короче, пацаны, а вас хӀара ду, важа ду, короче, къамелаш деш вара. Всё, мягкая крыса. Цуьнан дог даьтта иштта къамелаш деш вара. Так, 95. Блядь, теперь, блядь, Винтиш, да, я кайтан, чтобы Винтиш, да, снайпер. Кишка чохь бу. Кишка. Кишка чохь, ма. О. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Больше молодец. Винти. Осторожно, граната! Ишкар, аут, аут. Бля, хьалхе вийша тара. Дауд. Домик чу вахана шун, инженер. Домик чу вахана шун. Вентиляция тӀе а вуса. Домик чу бе ма. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. А медик валя и пингал-чу, или ты пингал-чу, упор ума ца до. Бля, вот да будут кеши. Киш, кишка, она что, нашла? Кишка, вот, кишка, вот. Винтиш, да. Лиса, кишка, ша, буша. Винтиш, да. Кишка, ша, буша. Винтиш, да. Второй, второй этаж, второй. Нохчи без тача. Знаете, второй этаж, вон, вон. Нохчи, да, кишка, ша, алло. Кстати, лоузер то. Еши салалой. Второй этаж, снайпер. Сделать сумасшедший. Винтиш, вон, мама, винтиш, юни второй этаж. Винтиш, да, снайпер, вон, мама. Сделать сумасшедший. Бой дӀаерза. Вакъа, вакъа. Цундела тӀай ма хуьлу нохчи, дуьхьал ловзур дац. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Теперь я должен поднять свой статус. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Ош дукхола гӀаз кхиша яхкел дегнаш хилар дер. Иштта юмш язда дийла. Раш! Подвал, Паш. Нохч. На лиса ушон. Подвал чохь, шиъ ву шуна, хӀинца шиъ ву подвал чохь. Ай, ден дакъан тӀе, а муня вон, муня новенький. Медика, не, медика. Подвал чохь. Подвал чохь. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Раш ертеш? Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Шуьга ма-аллара, шаьш тхуна дуьхьал ловзу хила, вай къомах болчу айса боху. Шайх хаза кешка ловзу. Домик чу вели шун, домик чу. Шаста вовшах хьадуьйла, ловзу. Yes, yes. Вентиляция, да, вот. Ши вон, ши. Домик. Рез, рез. Дом чу. Дом юха бу, Рустам. Мед воронка рез. Инженер хьавоьцур ву вай, медик. Домик чу рез. Медик хьавоьцур ву. Рез. РВА, РТВА. Юккъе тховчахь снайпер ву шун. РТВА вара, РВА вара, момент ву. Мелла. Держать ца дан гӀерташ бу, кӀентий. Маг эксе ша висина, яхьара, хьовса дукха. Мага, давай. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ. Пхи медик ву тхуна юкъахь. Салам алейкум. Резаш массо а. Около вешта хьадарехь команда. Кого метик будет? Коды запуска взяты. Коды запуска возвращены на базу. Цунна ма хаьа, медик. Давай, юкъахь, давай, спорт, давай. Медик болчу. КӀентий, шиъ ву цигахь, кхоъ ву. Ну, мед снайпер ву шун цигахь, шиъ снайпер ву шун лекха тӀехь. Кишка. И цхьа снайпер ву, момент иштта. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. А? Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. КӀентий, минус. Раунд начался. Бля, ты ж боржа моя. Саурон, совет. Кхоъ пятипалочник ву, шиъ четырёх ву, шиъ красный ву. Блядь, чё, я же баз, я вот так, снайпер. Ох ты, вай кишка йолчу вахьа вогӀуш ву. А, кишка чу вогӀи. ХьалвогӀи шун. А, ма вогӀу, я ма вогӀу. Коды запуска взяты. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Цхьаъ специальный винтич дӀаволийша, цхьаъ. Раунд начался. То, что шаьвиг лиса, что дӀавоьду. Вай, цхьаъ. ДӀаволийша, цхьаъ. Марко. Хьавала, Марко. Ага, ва. Ой, хӀармет, хӀармет. Момент, стоп, стоп. Кишка чу а ву шун, гранат кхоссуш кишка чу. Кишка чу гранат кхоссуш. И вари, да. А, ворон. Верните коды запуска на базу. Лиса, шо, шо, голове. Баркалла, Иса. Винтич там, о, мама, коды запуска возвращены на базу. Второй этаж, чу гӀо, хьалавели шун, инженер ву. Коды запуска взяты. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Да, да, да. Коды запуска взяты. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Валлахь, твой снайпер чӀогӀа туху. Осторожно, граната! Ловите! Я вогӀу. Али, лая, вот да, вот тут, да. Рес, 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 я что, жим комната, амрудиста. Я вон, лево. Жим комната, моей. Иса, я вон, Иса, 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 вон. О, молодец. Иса, вон, Иса, я коч, а вон, Иса. Лиса, лиса, маг, маг, лиса. Мы выиграли раунд. Вот так. Все враги уничтожены. Бат дӀайихка вай цара. Иштта яра шуна гина йолу бой. Валла, и снайпер чӀогӀа вара цо, и снайпер со гой дац, со ца вуьйш ца витара цо ни разу. Иза къамел деш верг вара, Халифат 95 яхар, Дауд бин Жаррахь, цу тӀехь бой дӀаязйо, Ӏадика йолуш.